Tro diwetha ar Stwnsh Sadwrn. Los. Tensiwn. Stwnsio. Timau. Joiwch y darnau gorau. Mae fi a Cadi fod yn ymarfer eich sgiliau tennis achos mae Wimbledon y ffeinal penwythnos yma. O! Fi be? Mas yma. Hei, pwy ti'n gefnogi de? Mae'r merched yn y ffeinal hefyd. Edrych ymlaen i weld y ddwy ohonyn nhw. Mitrova a Nosgova, y ddau. Edrych ymlaen. Gornes a hanner. A wedyn fi yn gefnogi weld Sinner. O ie. A Sfered. O. Hei! Sy'n ymlaen efo hyn? Mae'n just trafod tennis. Pwy sy'n fod yn dda yn y Stwnsh Sadwrn ymlaen! Ti'n jocan. Bore da i chi, stwnshlyd. O, mae'n lyflu fan hyn, dim gwynt, Cadi. Dim gwynt. Erwn ni yn to bach fel Beyoncé. Ond dwan, mae brwydr Peis Stwnsh yn ymestyn i gartrefi Cymru. Yr un yw'r rheola, mi fydd dau ohonoch chi yn brwydro yn erbyn eich gilydd, ac mi fydd y collwr yn cael pei anferthol yn y chops. Ie, fel un mae'r gêm yn gweithio, fydd gen fi a Cadi gardia efo rhifa o 1 i 10. Fyddwn ni'n dewis cardyn i un person fel un, 2 er enghraifft, bydd Cadi'n dewis cardyn i'r llall. 7 er enghraifft. Ac y person sydd efo'r rhif lleia fydd yn cael y pei yn y chops. Ond, lle mae o, Cadi? Mae yna gerdyn go arbennig gyda ni hefyd, sef cerdyn... Dwi'n ffindio fo. Dwi'n ffindio fo. Jem! Y Joker! Pwy sydd eisiau pei? Ti! Dyna fan hyn! Beth yw'n o ti? Edi. Edi! Ti'n barod am y pei yma? High five gynta. Come on, let's go. 3, 2, 1. Go on, der fan hyn. Be yw'r enw di? Ani, ti'n barod am y pei? 3, 2, 1. Da iawn ti, Ani, da iawn. Yn union fel la, bydd y ddau ohonoch chi yn cael pei yn y chops. Ie, cyn jed. Reit, byddwn ni'n ffeindio mas pwy yw'r ddau neu'r ddwy sy'n brwydro gynta. Bore da! Helo, pwy sy'n gyda ni fan hyn? Mali a Loti. Mali a Loti. Nawr fi'n clywed bod chi wedi cael cwbl o ddyddiau cyffroes iawn. Be chi wedi bod yn neud? Athyn ni lan i lan gosen gyda ein clwb a bie. O, wel. A beth ddigwyddodd, Mali? Wel, nath ein cwr ennill, fi'n credu, cwr y byd. Cwr Cwr y byd! Cwr plant y byd, cwr ieuenctid y byd. Hwna'n dipyn o gamp, a o'n i'n clywed bod tua 160 ohonoch chi yn rhan o'r cwr? O, lot o sŵn fe chi. Nathoch chi lot o sŵn, nathoch chi ffindo mas bod chi di ennill, do? Ie, nathoch chi lot o sŵn nawr pan fydd un ohonoch chi yn cael pei yn y chops. Reit, Mali, na i ddewis cerdyn dros do ti, oce? Oce, gofyn chdi gyda. O, Mali. O! Wel, ie, cynta! Wel, os ti eisiau meddwl amdano fo fel a bob lwc i chdi. Reit, Loti. Ei, mae yna obeth a Jed y Joker. Oes ta, na i ddewis i chdi, Loti. Ti'n cael yr rhif 10! So, Mali, ti sy'n cael y pei. Ti'n barod, Loti? Mewn 3, 2, 1... Gwan! Wawi, wsos a hanner i chdi, enni cystadleuaeth cor y byd, a gorffan ni off, efo llon gwynab, o Mae Stwnsh! Penwythnos i'w chofio, sa'n ni'n gweud. Ei, chwarae fydr. Congrychiadau mawr yn Off! Siarad gyda! Reit, gen i'n gem arall. Go on, pwy sy'n gen ni nesa? Helo. Helo. Pwy da chi? Harry sy'n fan hyn, ac Anna. Ydw i'n iawn? Da chi'n clywed ni? O, na, dwi'n meddwl bod nhw'n clywed ni, Cadi. Fi di Harry. O, da chi'n clywed ni? Fi Anna.
ag Anna, a Dad fi yn fanna. weld. Reit, dwi'n meddwl bod gennym ni dile a hannar yn fan hyn. Felly, da ni'n mynd i gario ymlaen i chwarae'r gêm, a gobeithio fydd y dile di mynd y munud. Na i ddewis cerdyn i Dad, fi'n Iawn, credu. ocê. Reit, o. Dad, ti'n cael 2. Reit, Harry ag Anna, na i ddewis un i chi. Croesi bysedd, Dad. A da chi'n cael yr hyn. Dad, newyddion da i ti, Dad. Ti sy'n cael rhoi y pei iddyn nhw. Cer amdani, Dad. O, ma nhw'n rhoi O, da chi'n rhoi dad anyway. Reit. Sdim eisiau dilyn rheola. Na. Sdim ots. Neis gweld Dad yn cael pei. O, Joiwch y penwthnos. O, dad, Drian. Rwy'n croeso tîm ennill gwag yna ar y tîm glas. Nala, Maxen a Shane. Ac ar y tîm gwyrdd, Ifa. Na, Meg ac Aila. Helo, Dewch draw, Tima! dewch draw, peidiwch yn bod yn agos. shy. Come on. Peidiwch yn bod yn swil. Da ni gyd yn ffrindiau yma. Reit, da ni'n mynd i chwarae gêm wan i ddod i nabod chi gyd chydig bach yn well. Ar ei cwbl o heriau i chi. Reit, da chi'n mynd i fod yn troi'r olwyn yma, fel hyn, yn eich tro, de. A wedyn, bydd yr olwyn yn glanio ar unrhyw un o'r gwrthrycha yma. A mae yna bob matha bethau gennym ni y peth disgo yma. Bydd yn wbeth i wneud efo modownsio neu wbeth, mae'n siŵr. A gennym ni pensil, ferech i wneud rhyw fath o lun. Os da chi'n gael y bêl fasged, ella, fydd wbeth i wneud efo chwaraeon. Ac yn y blaen, ac yn y blaen, ac yn y blaen. A mae gennych chi 10 eiliad i atab. A os da chi'n methu atab neu methu cyflawni'r her o fewn yr amser penodol, mi fyddwch chi'n cael pei yn y chop. A fel da chi'n gweld, mae yna amball i bei ar yr olwyn hefyd, felly da chi eisiau trio osgoi heina. Lot o beis, dwi'n meddwl. Reita, ma' 'na lot o beis. Tîm glas, chi fydd yn mynd gynta, ond cyn i chdi fynd amdani, Che, fi am i ni gael bach o gerddoriaeth i gael ni barod am y gêm. Be ti fel hw? Go on, awe, dwi'n dawnsio cyn dechrau. O, na ni well rhan. Reita, Che, mewn 3, 2, 1, troi llar olwyn, boi. Go on, Che! O, na, dipyn o bwar hwnna. Bydd e'n di gael. Pei, come on, pei i ddechrau. Pei, Che. Pei, na ci, byrgyr mechdan. O, mechdan! Diolch. Y cwestiwn a cyflym, ti'n barod? Reit, bod yn oedd drwy'r amser, neu bod yn boeth drwy'r amser? Boeth. Ideal yn tywydd yma. Cael chef yn y tŷ, neu rhywun yn dacluso'r tŷ ar dy randi? Chef yn y tŷ, cerdded mor araf a chrwban, neu'r hedag mor gyflym a char? Rhedeg mwy cyflym ac ar. Da iawn, Che! Atebion dan. Iawn, fi Da iawn, chdi, boi. Reita, Fewn Maxen. o'r amser. A we, troi'r olwyn, boi. Dwi'n meddwl gyd i pei, Maxen. Dwi'n meddwl bod yna pei, disgwyl dan chdi, boi. Be gani? Hondi, na ci. Da ni ar. Roced ywn, iawn. Lleia. Maxen, rai chdi gwneud countdown 5 eiliad fel dy fod ar fi'n hedfan i'r gofod mewn roced. Sut i fan hyn, boi? So ti angen gwneud countdown 5 eiliad fel bod chdi'n barod i mynd i'r gofod. Iawn? Da ni'n efo chdi. So, 5, 4, 3, 2, 1... Coff! Maxen, ti dyma, washi, ti dyma. Reit, mae rai fi ddeud, de. O hynna, siomedig, washi. Felly, dwi'n mynd i roi pei yn y chops i Maxen, come on! Pei, Maxen! Da iawn chdi, met. Pei. O, reita, O, Nala. na. Dim pei. Nala, troella di'r olwyn, boi. Reita, be am ni gael pei i Nala? Pei i Nala. O! Ia, pei! O, Nala! A Delen, ni moes dim amser yma. Naddo. Straight i mewn. Reita, tîm glas. Ro chance iddyn nhw olchi'r peis Ocê, gyda, iawn. Tomi bach. Golchwch y peis o'ch gwneba. Da chi'n iawn? Oce. Hwna'n berfformiad iawn gyda chi. Dwi'n prawd iawn o'na chi fel captan. Weddol. Ond cyn i ni fynd at y tîm gwyrdd, os gennych chi negas i'r tîm gwyrdd? Oes? Iawn. Be am ni gael y negas mewn 3, 2, 1. Negas i tîm gwyrdd, beth ych negas chi? Tîm glas, ni yw'r tîm cas. Wel, pob lwc gwyrdd ar ôl y tîm, ar ôl y negas yna, de? Aw, reit. Come on, tîm gwyrdd. Dim peis i ni iawn. Ce, awe. Be ti'n di gael? Tic. No! Dos yn ôl! Mae di aros ei! Elen, ys o'n eiliad i ni! Elen yn cyn efo'r peis yma. Wel, wrth i bodd efo'r job yma. Yndi. Reit, Meg, go on ta. Spiniau.
Tîm glas, dewch i fyny. Be am ni gyd symud fyny? Be am ni symud fyny? Symud Be ydyn ni'n mynd fyny. i gael? Be ydyn ni'n mynd i gael? Wbeth exciting. O, pei, mek ti ddim. Dalar, ti ddim fa. Ce, go, Elen. Go, go, go! Mae pawb yn gael bees, ma. Reit. Nes i rybuddio chi, do? Aila, come on, man. Gorffan ni off heb Be am pei, ni symud please. fyny, boys? Be am ni symud Dim fyny pei. eto? Come on, come on, come on, come on. Naw, da ni saff. Yeah. Pêl fasged. O, reit, dal hwnna i fi. Na i ddal hwnna. Reit, ti'n gorfod taflu'r bêl yma, dal di hwnna, i fewn i'r bwced. Na i ddal y bwced yma hyn. Ti'n barod? 1, 2, 3. O! Ti'n iawn, Greg! Ti'n iawn! Ond oce. Aila, yna'n ffodus. Da neb yn saff yma. Ti di fan hyn, Aila. Ti'n gorfod gael pei yn y chops. Tro rownd i'r camera. Gan bod chi di brifo, Craig. Come on. 3, Come on, 2, pay. 1, pay! Sorry, Craig. Reit, lle mae Cadi, wan? Cadi, lle yw ti? O, dyn eisiau negas. dyn ni isio negas. Gan i negas. Tîm gwyrdd, tîm gwyrdd. Sgynnech chi negas sydyn i'r tîm glas. Dych chi fod negas yn barod? Da. Oce, mewn 3, 2, 1. Tîm gwyrdd 1, 2, 3, ni sy'n mynd i curo chi. O, wel. Reit ta. Rhowch i mi G. Rhowch i mi W. Rhowch i mi A. Rhowch i mi S. Be sgynnon ni? Yes, amdani tîm glas. Reit, rhowch i mi G. Am y gora. Rhowch i mi W. Am waw. Da ni'n anhygoel. Rhowch i mi Y. Am tîm glas. Rhowch i mi R. Am really brilliant. Rhowch i mi... Sut da ni'n sgafio gwyrdd? G-W-Y-R. D. Rhowch i mi D. Am da ni'n clas. Rhowch i mi D arall. Am dewch ar gadar air i fi. Pwy sy'n mynd i ennill? Ni. Alo! Halo! Esgusodwch fi, tîm, e? Fi a Cadi yw bosses y gêm yma. Ie. Okay? Oce. Jyst esbonio beth sy'n digwydd fan hyn iawn, okay? Pa bynnag sydd yn ennill, okay? Bydd yn mynd yn y gader air na ac yn cael y medal masif. Gret. Iawn? Fi fe cie. Ac mi fydd y tîm sy'n colli yn cael cawod oer yn y pôl! Wel, sorry. Beth mae Zac yn neud? Wel, hyw. Nes i weld beth ddigwyddodd. Mate, mae hwnna Diogelwch. rwbys o jacket. Diogelwch! Diogelwch. Sydd yn meddwl yn, tymo, na i'n esbonio. O'n i'n meddwl o gweld beth ddigwyddodd i ti. Fi di ffeindio orta! Na ni, diogelwch mae'n gweud. O, iawn, oce. Ti cael dy bwrw ar dy ben gyda bag ffa fyna. Tro diwetha. Do, a ni ffylu risgo hwnna yn digwydd Na. ni, so ni wedi dod Zac gyda ni. Na i Ni ddechrau gadw o chi, Trevor, na i ddechrau o chi. A os nag chi'n credu fi bod Hew wedi cael ei fwrw dy bag ffa, Ie. rhedwch y tap. Gwylwch hwn. 5 pwynt. Efe ti oedd yn neud y sŵn na? Hew, ti'n iawn? Fi'n iawn. Dwi'n brifo. Popeth yn iawn. Ac ffawr, dwi'n Oce, mae'n rhaid roi bach o reolef yn un nawr. Gêm deg, oce? Glad. Sneb i fwrw fi a Cadi. Reit. Iawn? Reit. Reit, demo, siwt mae chwarae. Rwan. A fe mewn i'r pwll, oce? Chi'n gwisgo'r mwgwd wedyn. Chi'n methu gweld. Chi'n chwilio am y bagiau ffa. Chi'n a'n troi. Tyd dy hun, Maxen. A taflu fe at y cynnau. Alright? Ocê. I trio ennill pwyntiau, mae'r cynnau yn werth gwahanol pwyntiau o 5 lan at 50. A dim ond rhyw 90 eiliad sydd gyda chi i drio ennill y nifer mwyaf o bwyntiau. Felly, siwt ni'n mynd i ffindo mas pa dîm sydd yn Wel, gyda? y ffordd arferol dyn nhw'n ei gêm o Na, carreg. na. O. Cystadleuadd, keep your pace. O! A pwy bynnag sy'n cael y mwyaf, fydd yn ennill. Diolch yn Dau fair, peth roedwr fan hyn. Bach o gwagledd wrth gwrs. Gael per dwi'n chwarae. Reit ta. Oce. Lle i fi, Gawn ni rywun o le achos dwi'n rybys. Oce. Ti'n barod? A Tri, weta. amdani. Oce, Tomi. 1, 2, 3, Hei, 4, 5, hei, 6, hei, 7, hei, 8, hep, hep, 9, 10, 11. Dyma fydda ni. Hews! Just about. Nes i di ennill. Hew. Gwirion. Sangen fynd i fi Dewch yma, dewch yma. Na. Reit,
Yda ni yn gynta ta ail? Ail yn eisiau mynd? Tîm glas, ewch chi ta? Cyntaf yn eisiau mynd. Cyntaf yn eisiau mynd. Dewch chi fan hyn. Come on, Dewch at fi fan hyn. Come on. Come on. Reit te, tîm glas. Pwy sy'n fynd gynta? Nala? Ie, mynd gynta. Ie, cama ti mewn i'r pwll, mewn y tîm o Nala. falet, sgwylwch chi dda. Mewn i'r pwll. Bydd A dy paid bwrw fi a amser Cadi. ti Yn dechrau, i beth Dim o'n bonus mwgwyd na mlaen. Serious. Nawr! Go, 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 go. Come on, Nala. Lwcus. Okay. Mewn i'r pwll gynta. O, that's off. Da iawn. Come on, Shea. So Come on, Emma. Come on, Shay. Oh, look it. Mewn i'r pwll. O, Maxen yn ôl! Diogelwch, Zach. O, hwnna ddim yn cyfri gwynt oedd hwnna. Come on, fynd o'n So back fan am it. Hwnna ni. Lwcus. Mewn yn ofalus a wedyn yn Come mwgwyd. on, dim pwyntiau mor belled. Ni angen pwyntiau tîm glas. Come on. Come on, Lwcus. Come on, Che. Come on, Che. Ti'n Ti'n mynd troi dy gorff at y fi fan'na. Bach uwch, o'n Maxen. Yn uwch, yn uwch. Uwch. Mae fe fan hyn. Asu fydd y peli gyd i mynd. Maxen, ti'n clirio'r bwll ma. Mae'r peli i gyd yn mynd. Anna, bagiau Come on, Manu. Asu. Morin dod o Shea. Os na bagiau ar ôl. Pwy sy'n rhoi'r bagiau mewn fan hyn? Yw, ti di tynnu hi'n allan. Ado, dwi'n Yw, ti di ffecio. tynnu hi allan. Helpwch nhw, please. Mwgwyd ar. Ni cael damwain fan hyn. Ni Zach yn rhoi ti. O flan ti! Mas o'ma. Swn i'n eisiau gael Lisa gen hwnna, Jen. Da chi di gael wbeth eto? Zach, diogelwch. Come on. Sorry. Neud rhywbeth. Dwi'n gwachio ar ôl Cadi, Zach. Gwaith gyda ti. What's a good every here? Glas! Right, stop o'r gêm. Fi'n credu am y tro cyntaf eriod, dim gwaith maths da fi'n neud. Na. Achos yn credu gathoch chi dim un fyna. Okidoki, ymlaen â ni ar gêm felly. Tîm gwyrdd, tro chi. Pwy sy'n mynd gynta? Ifad, dwi'n dim ond gynta. Come on. Ife, ocê, bai. Cama mewn, dwi'n dim ond i'r pwll. Reit, mwgwyd ymlaen. Ni angen bach mwy syth y tro yma. Okay, go, go, go! Come on, mond un cwcyn ys da ni angen. Lwcus. Reit, Meg i mewn. Ella fewn o gem gyfartal yw. Come on, Meg. Tîm gwyrdd! Tîm gwyrdd! Come on, A Lucas. da ni angen un cwcyn y ti ennill. Eila. Reit, dwi'n chi reit yn y bwll. Dwy goes i mewn. Dwy goes i mewn. Da ni. Da ni. Tridig. Da iawn, oce, go. Diolch, Zach. Diolch, Zach. Da iawn. O, Lucas. Go na yna. Come on. Ni wedi colli. Mae amser yn mynd, boys. Go on, gos ni dros cant. Ni ddim yn mwy na cant. Lucas. Ni'n cael peis. Nesa. Reit i mewn, na chdi. Wow. Lucas. Uchder da. Pwy sy'n nesaf? Reit, come on. Come on. Come on, Meg. Ffeindiwch Come on, Meg. 50 yna. Ffeindiwch y 50. Wow, Lucas. 50 ddim yn y coed, gaddo. Gymryd i amser. We're gonna make it up. O, Lucas, bach yn uwch. Come on, mae'n like yr amser am oli ei. Wow. Tiwch chi off o'r o'ch. Double trouble. 50. Okay. Come on, da ni'n mynd i gael y Aros! cant. Aros! Okay, Amdani, go, go, Amdani. Lucas. Come on, brysela, brysela. Bron a Cadi fyna. Hondi. Hondi. Faint o 50 amser Gareth. sy ar ôl dy chi. Ydy, ben. O, Sialfed. Reit, Da iawn, ti. teiniad, dewch i sefyll wrth Dwi'n mynd i ymwneud fynd ni, i please. O, Zach, diolch o galon. diolch, Zach. Diolch o ti. Job yn ffantastig. Defnyddiol iawn. Gei di ddod nôl. Gath y tîm glas. Dim. Dim un. Ac mi gawn Tomi, y fydd yn tîm mynd o gwyrdd. 90! Sy'n golygu bod chi'n cael cadwyni blodeuog ac yn cael neud eich ffordd i'r gadair air. Os newch chi ddilyn Zach, cael nhw Zach. A derbyn eich medal masif, offach chi. Offach chi, go, go, go. Hedwch i'r gadair. Cadwch i'r gadair! Da iawn, tîm gwyrdd. Diolch chi, boys. Ond, yn anffodus, tîm glas a Tomi, 0 poa, 0. Sydd yn meddwl chi sy'n cochi ac yn cael y peis. Dyn mewn, ysgwylwch yn dda. Wow! 1, 2, a... Come on, Elen, mwy Chyrri! A dwbl i! O, asi. A daw yna! A byddwch chi gyd yn camu mewn i'r poll!
Stwnshwyr, oedd na un peth o'n i ddim yn gweld eisiau tra ni bant o Stwnsh Sadwrn. Hwn, y daten dwym. Cwiz gwir neu gelwydd yw hon. Cwiz lle mae yna bwysau ar ysgwyddau pawb. Sneb eisiau colli, credwch chi fi. Ac yn y rhan yma'r raglen, sneb yn gwybod beth sy'n am ddigwydd nesaf. Y cystadlu heddi, mae fi, Tomi, Huw, Cadi, Elen a Zac. A mae ffawd pawb fan hyn yn nwylo'r cyfrifiadur. Achos dim ond y cyfrifiadur sydd yn ddewis, pwy sy'n arwain y gêm ac yn ysgoi'r cosb afiach. Felly, gadewch i ni weld. Rydwch es, gwelwch yn dda. Pwy yw e? Pwy yw e? O, be? Nai aros fan hyn, boys. Mae'n ffain. Ti'n mynd i aros fan hyn? Cael am fethu rhaglenni. Os ni'n gwybod, oedd? Ie, ond ni ddim yn gwybod. Ond mae'n neis bod nôl. Mae'n neis bod nôl. Rheole, esbonio, cwiz gwir neu gelwydd, fyddwch chi'n ateb cwestiwn yn gywir neu'n anghywir. Os chi yn gywir, fyddwch chi'n cywir sŵn yma, a mynd i gefn y res. Os chi'n ateb yn anghywir, o pasor daten. Fel na. Pasor daten mlaen. A na anghywir, fyddwch chi'n dal mlaen i'r daten y clywed y sŵn yna. Os chi'n clywed y sŵn yma, ar diwedd y gêm, a chi sy'n dal y daten, chi'n colli ac yn gwynebu beth? Unrhyw un yn gwybod? O, mae'n fyna. Wow. Oce, chi'n barod? Oce, awe. Dechrau de, fi goffo ddewis. O, mae bach yn dwym. Cadi fo ffwrt, god. Oce, mae'ch amser yn dechrau. Rwan, cymeriadau ar gyfres pobl y cwm yw Lleici, Dani a Iolo. Oes gwir. Cywir. 10 crwt tennis sydd yn Wimbledon... Cwrt tennis, nid crwt. Cwrt tennis sydd yn Wimbledon. Gwir neu gelwydd? Gwir. Anghywir, gelwydd, 40. Mae cwningod yn bwyta pŵ ei hunan. Cwestiwn am pŵ eto! Gwir, cywir. Mae Dwayne, The Rock Johnson yn chwarae MWY eto yn ffilm newydd Moana. Gwir, cywir. Bob blwyddyn mae pobl yn bita 3,000 o litrau o hufen yn Wimbledon. Gwir neu gelwydd? Gwir. Gelwydd, 7,000. Sadwrn yw'r blaned poethaf ein bydysawd. Gwir neu gelwydd? Gelwydd. Gelwydd, cywir, gwir. Hwn yw'r poethaf Captain bydysawd. tîm pêl-droed Sbaen yw Kylian Mbappe. Gwir neu gelwydd? Celwydd. Celwydd, Ffrainc yw e. Mae 6 aelod y band BTS. Gwir neu gelwydd? Gwir? Na, 7. Mae 53 allwedd ar biano arferol. Gwir neu gelwydd? Gwir. Na, gelwydd, 88. Roedd wncl Andy Murray arfer chwarae i dîm bêl-droed Barcelona. Gwir neu gelwydd? Gwir. Na, gelwydd, Rafael Nadal. Nes i twyllo ti fyna. Mae gêm tennis yn dechrau ar ochr dde cwrt bob tro. Gwir neu gelwydd? Gwir. Cywir. Chwaraewyr rygbi Cymru yw Rhys Carey a Ellis Mee. Gwir neu gelwydd? Gwir. Cywir. Mae gwlach Hawk yn hedfan o gwmpas Wimbledon i godi ofn ar... Gwir. Na, ie, iawn. Mae tlws cwpan y byd yn pwyso 8 kg. Gwir neu gelwydd? Gwir. Gelwydd, 6.2 kg. Mae baban... Waw! Waw! O, Tomi. Amser nawr i ni roi pei enfawr i collwr y daten dwym. Tomi, siwt ti'n teimlo bai? Dwi'n mynd rhy hapus, dweud gwir, achos mae'n gwneud blanio ar ôl, so dwi'n mynd i fod yn drewi wan yn dod. Mi oet. Mae dal y gwas ôl i ti. 3, 2, 1, y pei! Mae'n barf da ti. Not a bad, mate. Mae Sion Corn. Llon gyfarchiadau mawr iawn i'r enillwyr heddiw yn y gadarau, y tîm gwyrdd! Ond, yn anffodus, tîm glas chi yn atgochi yn cwt cnau coco a chi sy'n cael... Splash zone fan, boys. Watch your class. Zac, Helen, mewn 3, 2, 1, go! O, ma'n oer. Come on, mwy! Da iawn chi, tîm yma. Da iawn, tîm glas. Ni wythnos nesaf, wyth o'r gloch ar gyfer i'w rhaglen olaf cyn wyliau'r haf. Mwynhewch y penwythnos. Joiwch. A welwn i chi gyd wythnos nesaf. Fi'n mynd i aros fan hyn am y fideo nesaf. Dim ots. Lovely. Jen! Cyfforddus fyna? Amser pawb.